Georg, Georg, guarda. Questa palestra fa schifo. Spostarlo un po'. Sì. Qua c'è anche poco campo. Sì. Vabbè, ma si è girato, dici già? Però magari da casa sì, tu non vuoi magari, no? Si è girato, dici già? Adesso comunque è bene. No, adesso si vede meglio. Ok, dai. Che da casa. Dai, raghe, non molliamo, eh! Dai, dai! Dai, raghe, dai, dai, dai! Dai, raghe! Dai, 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 raghe! Andiamo così, non facciamoci prendere, dai, dai! po' di fortuna. Dai, raghe! Dai, raghe, dai, dai! Dai, raghe! Vado di là quasi quasi. Scusate, ma mi trasporto di là, così le vediamo bene. Georg mi fa da assistente. Portaborse, assistente. Dobbiamo solo riguardare qua. Mi rientri a vedere? A questo giro c'è anche così. Quando arriva il momento me lo dici. Non ci siamo spostati ancora?